Hérna eru tveir leikmenn KPM, annars vegar fyrirliðin Ólafur Jónsson og hins vegar Kristján Hermann Þorkelsson. Byrjum á þér, Óli. Hvað fannst þér svona þennan leik á móti Víkingi Ólafsvík? Ég er bara nokkuð sáttur með okkar frammistöðu. Daldi súrt að fá mark á okkur hann í lokin. En svona í heildinni litið þá held ég bara staðið vel í þeim og hérna þetta hefði alveg geta með smá hefni lent okkar meginn. Það er mikil harka í þessu leik og þér leiðist nú ekki að taka þátt í smá hörku inn á vellinum. Nei, nei, það er fínt að taka nokkra tæklingar, ferskar. Gaman að negla Helga Pung niður. Helgi Óttar, hvernig fannst þér hann svona að standa sig í þessum leik? Hann var allt í lagi, síðan betri. Datt full mikið. Ég held að hann væri harður leikmaður, en svo segir kannski, sagði hann hana. Hann vilt meina að sé bara pissa tóka? Já, ég vil meina það. Eftir hennar leik allan. Hann hefur kannski breyst eitthvað Kristján, þú komst inn á í þessu leik, hvernig var að koma inn á þarna og eiga við þessa beljaka í Ólafsvíkurliðinu? Heyrðu, þetta var bara fínt sko, þeir voru ekki jafn sterkir í vörninu og ég hélt, en hefði verið sætt að setja inn mark þarna. Það var fúlt að fá þessi mark í lokin, fúlt að tapa þessum leik. Þú skoraðir ekki? Ég skoraði ekki, sem því er engin pulsa fyrir mig, það er ekki nógu gott sko. Ég var frekar svangur, en ég er fyrir næðið í næsta leik. Íspaðið til leik, er það að virka, Óli? Það er að virka, það er nauðsynlegt fyrir alla. Framundan leikur á móti Grundarfirði, hvernig líst þér á það að skella sér út á land? Bara mjög vel, ég hugsa að þetta bara eftir að vera flott. Fyrsti leikurinn úti og spurningum að taka hann. Þú hattar nú ekki að fara þannig að til Grundarfirðar, Ólafsvíkur og eitthvað? Nei, nei, ég er ekki að hata það. Búin að fara aftur á morgun og þriðja skipti líklega á laugardaginn, þannig að þetta verður orðið minn heim og bær eftir þetta. Það geta að kaupa sér íbúð? Jú, ég er einmitt að leita íbúð. Ef að þið eru með íbúð fyrir mig, þá bara endilega bjalli í mig. Það er kannski fá þess að vita það, en þú ert ættaður frá Grundarfirði? Heyrðu, jú, ég hef víst ættaður frá Grundarfirði. Það er ekki margir sem vita það. Er það bæjarhetjan er að fara að koma heim? Heyrðu, já, hún snýr aftur. Einhver skilabóti lágrundar lokamáli? Takk ég vel á móti Kristjáni. Nákvæmlega, tekum þið það.